Nabi yang begena di sini tak kumpulan, ayo sama-sama berdoa bertaan, doa bisukan tadi buai alhamdulillah dikabulkan nang imbah tengah hari kada lagi hujan, jadi alhamdulillah mudahan kaina hujan pada ini malam supaya pengantinnya sama-sama nyaman. Nang istilah kata biar nang baku cia kada tapi kadengaran, lalu nang paluka kami doakan mudahan nang laki selalu dikuatkan sehingga nang bini bangai lakas betianan. Jadi nang tak lupa kami ucapkan tampolo kita banyak lagi tak kumpulan nang gesan pengantin baru sama-sama kita doakan. Jadi wana pengantin nah ulun doakan, bila ulun berdoa amin akan Tuhan pian. Jadi nih pang doa ulun mulai akan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, berkat salawat mudahan nih pengantin pian laki binian punya panjang umur beda dua sehat badan, sehatnya pengantin di jalan ketaatan dan jua pengantin itu nang pastinya dikuatkan iman. Mudahan rezeki berdua dilancarkan, apa usaha pian diberi keberkahan. Mudahan pengantin di mana begena selalu dalam lindungan, apa hajat pian mudahan dikabulkan. Mudahan pengantin pian rohoi rahayo beda dua tuntung pandang, mudahan menjadi keluarga sakinah mawaddah dan warahmah. Kita doakan dunia ke akhirat tak akan terpisahkan. Jadi bang ulun pulang melanjutkan tampolo pengantinnya ya ada di hadapan. Jadi lawan pian di sini bertemu